Bodzilejem jest dziś SLD. Idzie nowy rok, czas wydłużyć krok. Może czasem wyjrzeć pod masek wąż opatrznościowy. Albo nie. Koledzy także w loży? Czemu nie tańczycie? Ważniejsze sprawy leżą nam na sercu. Mnie Polska. A mnie wyborcza. Mnie chodzi o życie. Czy to loża prasowa? Nie, loża szyderców. Naszą sprawą jest prawda. Ja nie dbam o stołek. Adam Michnik. Wierzbicki Piotr. I Tomasz Wołek. Elita zdolna, synekurie. Warszawka tańczy, ja nie tańczę. Z lewicą sojusz się zakończy źle. A na razie bawimy się. Co za stroje, co za gala. A pan pozwoli? Nie pozwalam. Ten walczyk to walczyk Warszawki. Ten walc się urodził przy kawce. Miał swój stolik w spółdzielni, która zwie się Czytelnik. Tam wybierał idola lub zbawcę. To już ich ostatni bój bal. My ich jedyną nadzieją. Lecz mnie prawicy żal. Ach, brakuje ich wśród tych sal. Aha. Ale kino, ale kino! Zdrada, hańba i sromota! Dziś im żal, dziś łzy im płyną! A to przecież ich robota! Już czerwone piją wino, choć obnoszą się z odmową! Lecz nim trzy kwartały miną, przyszłość zrobią nam różową! Ale gwar! Ale ścisk! Marzę głow! Lunch i pisk! Przegląd win! Asortymentu. Czy to jest ten quiz? Czy to są wybory mis? Nie to trwa bal pretendentów. Może to, a może on. Czy to prom, czy to wrom. A kandydatów, a jak, a szarańczy. Czas na cud, a proszę lud. Nasz Titanic płynie w przód. A Warszawka ciągle tańczy. Jest wokół chętny gość, na przykład sprawdzonego lewicy na złość. Mężczyznę z wielkim mózgiem lub raczej słabą płeć. Niech słówka zna francuskie i wie jak kamior jeść. Choć władza szczęścia nie daje, być może. Lecz bał się, któż by pił służby. Daj Boże. Przyjrzyjmy się kolegom, kto pierwszy powie nie. Wybierzmy najlepszego, a choćby i mnie. A któż to tak obcesem wdarł się na salony? Nie poznajesz, to leper, szef samoobrony. W dłoń gaz, rura, w szyję, rura, stań samoobroną. Łap układy przez blokady, gdy mnie tu wsadzono. Rząd ma dla nas kajdan dużo, komorników furę. Leśmy zajmiem każdy burzo, Kaszub z tym pazurem. Złych bankierów wychłostamy, plecy oraz pięty. A ja wód wasz ukochany pójdę w prezydenty. Znów oszołomskie śpiewki. Naród łasy na nie. Chcę stala. Co się stało, już się nie odstanie. Dopóki kondor unosi się, wyśni, rano wyliść. Możecie zawsze wezwać mnie. Potem na mną wiść. Kraj wyprowadzę z mroku, Rosji narzucę mir. Dam przedsiębiorcom spokój od ochroniarskich firm. Elektoracie, w
gdy możesz swe głosy na mnie dać, a ja ci zdrowia dołożę, bo na to my chłopców stać. Tak jest! Firmę mam ochroniarską, starczy na parę gmin. Możemy stworzyć mocarstwo z Pruszkowa po Wołomin. Cóż, polityczny folklor. Wybór wykluczony. To chociaż mianujcie ministrem ochrony. Niemożliwe. To spływa. Adios, amigos. Lecz lud nasz egzotykę kocha niczym bigos i przyjmie z emigracji powrót triumfalny. Byle tylko kandydat był odpowiedzialny, znał wywiady, miał stopień. Ciosek? Ci Kukliński. Bigsby. Co? Zamachowski? Skąd? Zbigniew Brzeziński. Tą piosenką cię wzywamy, profesorze. Bierz Boeinga, helikopter albo prom i przybywaj do ojczyzny, bo ty możesz z Belwederu nam uczynić biały dom. Amerykę musisz zrobić nam na blisko. Od Cartera kompetencje znamy te. Bo choć jesteś politycznym pesymistą, wizje te nie spełniają się. Protestuję! Wyprzedaż Polski każdy widzi. Wszędzie knują masoni, sataniści, Żydzi! Lecz Brzeziński... Pozorom z USA nie wieszta. To jest kosmopolita, bolszewik i przechrzta. A cóż to za kandydat wkroczył nam na scenę? Jam, synteza polskości. Kto? Tejkowski Ben. Benek Tejkower był chłopak chorowy, ale mu coś z wiekiem strzeliło do głowy. Chojrak, wspaniały chojrak, wziął na Pintojra, nie grozi mu! Bada psychiatrów go bez mała 300, a jemu potrzebny raczej okulista. Chojrak, kochany chojrak, nie wie co Boera, to człowiek dit! Chyba ma zbyt ostry wzrok ten nędzny pidak, skoro i w Pawlaku dopatrzył się Żyda. Cyganom, cyklistom, masonom i Żydom nie wierzcie! Ram tararam tam taram tam taram! Oto jest siła fest, swojski gest, władzy test! To skandal i bezprawie. Kolega ucieka? Nie, chcę go zapytać. Jest na sali lekarz? Niech kaptan nas ochroni przed nocą w Walpurgii. Jestem. Doktor psychiatra. Profesor chirurgii. Wciąż chętnie operować ojczyznę, nie bogę? Odpowiem jak filozof. Nie chcę, ale mogę. Starej partii się wyrwałem, nowej się za przeszczep wkręcę, bo talenty mam niemałe, a na dłoni zawsze serce. Tę piosenkę dawców biorców śpiewam dla moich wyborców, a w dodatku mam w zanadrzu jeszcze trzech terrorów za brzuch. Gdy elity krąg brojują, narodowy wciąż krepsują, szansą, aby dać im cycka, jest kredyta godna i ludzka. Brawo, brawo! Lancet w dłoń, lancet w dłoń, marską zasłoń, twarz swą za pokutę, gangrenę goń, gangrenę goń, gospodarkę trzyjemy kadłutem, tak. Okrągły stół, okrągły stół, zmienimy dzisiaj w operacyjny, wpierw
biegnąc na pół, na pół. Na dwie partie nasz blok bez partii. Dać ster w ręce chirurga? Pomysł niebezpieczny. Czego doktor nie zdoła, może zrobić rzecznik? O losem społeczeństwa kłopocze się w co dnia. Kto? Profesor Zieliński. Ta łętowska w spodniach. Wije się rzecznik. Spraw publicznych poplecznik. Myślą ludzie strapione, że on trzyma ich stronę. Choć praktyka zdumiewa. Częściej strona to lewa. Bo we mnie jest leks, dla wielu to zadra. Lecz dla mnie od łez ważniejszy paragraf. Nie podważy falandy mych zasad i praw. Nie trzeba mi brać. Bo we mnie jest leks, nie straszcie mnie nikiem. Kodeksu znam tekst. Mam w nosie logikę. Chcę świętego udawać. Stronniczy jest troszkę. Ja trzymam się prawa. Co jest stalinowskie. I tak przemieszane jak peks. Duraleks, zetleks. Duraleks, nie leks. Słuchać tych racji. Pyszna to zabawa. Czy tak wyglądać? Musi państwo prawa. Nie wciąż bezkarna afera i draka, a niewiniątko robi się z kiszczaka, gdy lewi rządzą, a prawi na ławie. Czy to jest prawo, czy to jest bezprawie? Stanie zapaści, sztuka i kultura. Ubekom order i emerytura. Agent z komuchem śmieją się w nas w kółach, kiedy granice uszczelnia sekoła. System bankowy czerwonych osnoja. Czy to jest prawo, czy to paranoja? Dziś potępiany kamikadze helski, a przepraszany sejny jałdelski. Państwo prawnicy robią zaś kariery, ślepo trzymając się martwej litery. Niech wreszcie tup nieznękana ojczyzna, że to nie prawo, że to jest lewizna. Z radością ku prawicy kieruje swe oczy, lecz żeby mieli wokół kogo się zjednoczyć. Były próby, lecz zwykle nad takim biegły torem. Rado, wybór? Dzień, rozłam. A Kopniak, wieczorem. Rozwiążmy zatem każdą partię prawicową i z prostych mas członkowskich stwórzmy jedną, nową. A liderzy? I tych wysłać na rentę najmądrzej. Partii, które Bóg związał, człowiek nie rozwiąże. Gdy tego nie zrobimy, los sam nas wyręczy. Wszak partia ma mieć członków aż 10 tysięcy, aby stać się legalną. Ja wam powiem szczerze, że już z samych liderów tylu nas się zbierze. Poza Sejmem jest prawica, narodowych cnót strażnica. Na prawicy sojusznicy ciągle kłócą się. Tak, krzyczą głośno. Bić komucha! Lecz nie poznasz słoń? Trzemucha? Choć ksiądz godzi, nie wychodzi z tego wspólny front. Hen daleko za mgłą. W NATO jest wspólny dom. Choć w nim trwa, co za pech, rozwiązłości grzech. Gwiazda wzmaga swój blask. Być przed morzem znów czas. Ale gdyby wróg stanął u bram, to kandydat znajdzie się sam. Jest wreszcie. Nie postawiłbym na niego grosza. Niech będzie ostateczny sąd dziełem Strzembosza. Niech czystka sięgnie karier, sumień i urzędów. Lewicy płacz zostawmy i zgrzytanie zębów. Racz swoją zgodę dać. Zgódź się za najlepszego grać. Daj się odważnie wystawić na strzał. Ty autorytet masz, ty masz uczciwą twarz. Nic, że nie znacie prawie nikt. Ben
miał chwałać swój wikt. Choć przeciw Unia i ci z SLD, masz w kancelarii mnie. Nigdy nie param się procesem, gdzie mam ofiarą być i katem. Wolę już pierwszym być prezesem, niżli ostatnim kandydatem. Odmówił Strzembosz. Czy ktoś nowy w waszym rankingu się wyłania? Ktoś już sprawdzony. Nie ma mowy. Wszystko jest kwestią lansowania. Dość mam tracenia energii w spach. Idę do wojska robić doktorat. Nie trzeba Zusia. Ani chłopa. Chętnie prawicę znów sceruję. To nasza polska Penelopa, co w dzień udzierga, w nocy spruje. Kocham to życie, ciągłe przymiarki, pastryki i łapy na elicie. Na każdą modę potrafię dobrać wymiary i model, czy to z wierzchu, czy pod spodem. Kocham to bruzie, gdy całość trzeba nicować, przerabiać nowe wątku w snucie. Brak odwagi, by król jest nagi, zawołać nie może tu wciąż nikt. A gdyby wystartował on sam? Ten bohater jest jedynie skuteczny w spółce z bratem. Dzisiaj jednak nie sposób przewidzieć wyniku, gdy Lech, brat Jarosława, już prawie znikł. Gdybyśmy mieli choć pół kandydata, wylansowalibyśmy go do lata. Bez telewizji, nawet bez prasy, wodza na ciężkie czasy. Lecz w takim razie marna to pociecha, bo znów przyjść może głosować na Lecha. Nie ma co za przeszłości mitem ronić łezki. Cóż to? Gorejący krzak? Tylko krzak lewski. Miły lider związkowy, chociaż troszkę szkoda, że na czole mu wyrósł niebezpieczny wrzodak. Panny S, wizerunek to wypacza świetnie. Nic to, prezes osądzi. A chirurg? Obytnie. Lecz przy tym bałaganie, zgiełku, zamieszaniu panna S jest bez przerwy panną na wydaniu. To ciągle celna partia. Nie jeden ruch jurny wziąłby ją. Do ołtarza? Wystarczy do urny. Póki co trwa w panieństwie i z nostalgią ćwiczy starą, dobrą modlitwę. Dziewicy? Prawicy! O Boże, daj męża, daj męża! O Boże, daj męża, daj męża! O bacznościowego, ściowego, daj męża, daj! Nasze skrzydła podzielone, każde posło w swoją stronę. A dawne pióra potracono. Część na siebie pisze donos. Nasze skrzydła na temblaku, polityków i cwanaków. Jeszcze wzrosną się. Ja nie mówię nie. Jedny rzuca los po świecie. Drudzy dziś w OPZZ. Ty rządziłeś, ty żądałeś, własną władzę obalałeś. Lecz gdy komuch kwitnie dalej, warto zrosnąć się. Ja nie mówię nie. Chociaż ten dawny szlagier bardzo nas rozczulił, bardziej od socjalizmu grozi nam populizm. Nasze rewindykacje dyktuje nam troska o reformy. Prawdziwym hamulcem jest wioska. Gdy proletariusz walczy z sekułą i wilczkiem, to chłop zdobywa pole chyłkiem, boczkiem, milczkiem.
O, obcym słowem reforma się tu chętnie szasta, lecz w tym temacie chłop jest potęgą. I basta! Normalnie milczę, siedzę w ciszy, powiem, że mam od gadania towarzyszy z SLD. Udaję, że się troszkę boję, sam pan wie, po cichu za to robię swoje. Cudze test! A jeśli ktoś mi chce wytykać jakiś błąd, oznajmiam buziom to rzecznika. Winny strąg! Z lewicy druhom daję psztyczka raz po raz i tylko w izbie sobie gwizdnę, gdy już czas. Pole idziemy, panowie chłopi, jak do pożaru. Choć politycy szarpią na boki, z nami jest naród. Wow! Nie w głowie dziwki, gdy po dorywki dziś dla zielory. Wyciąć fachowców i etosowców, zgarnąć poplony. Lekceważyły mnie wciąż salony, mówiąc: to gniotek. Nosa przytrzemy, gdy go wyściubi za wiejski płotek. Naiwniem sądził, że będę rządził. Była umowa. A on wytrwale w łupu w podziale wciąż nas rolował. W pole was wywiódł, walki zwycięzca. Zadał na bobu. Wstrzymał powiaty. Zgarnął etaty. Zmiął wojewodów. Robią podpuchy solidaruchy, znam te numery. A prezydencik niech nawet kręci, on już emeryt. W pole nas wywiódł ten cwany ptaszek z miną grobową. Lecz na tym polu czas koalicję bronkować nową. A niech gadają, zrobię niwiajo, dziś jeszcze wolno. Lecz wkrótce basta! Zrobimy i w miastach! Reformę rolną! O, dobrze powiedział! A cóż to za reforma? Wedle mego zdania ta reforma to wielka sztuka hamowania. Lecz jak hamulcowego uczyć się zawodu? Śledztwo me ustaliło. Od braci ze wschodu. Stać na bocznicy dworca wschodniego, utracić bagaż, mielnic na bilet, ściskając w rupie resztkę mamony, czuć jak policja obrabia tyłek. Pan! Uran, kalaszan, fatemienu, chcesz? Tak, druzia, sprawiedliwe, wyciągniemy wnioski. Powiedz im, że przepraszać jedzie Milczanowski. Już carstwo z ochłapów na nowo się wznosi i żąda od lachów stanowczych przeprosin. Inaczej baciuszka car będzie się srożyć i w polskiej guberni wizyty nie złoży. Za żarty policji, zapały i gaz. Przepraszam, przepraszam, przepraszam was. Przepraszam was za wszystkie nasze sprawy, za bazy stracone, za hardość Warszawy, za wszystkie powstania wraz z cudem nad Wisłą, za armię Andersa, w ogóle za wszystko. Zbyt małe daniny dla RWPG. Przepraszam, Borysie. Przepraszam cię. Gospodzie pomiluj, Gospodzie pomiluj. I jak może nie drażnić uniżoność nasza? No cóż, kochać to nigdy nie mówić, przepraszam. Pana również obciąża to odium niemiłe. Ja złożyłem dymisję. Lecz ją zawiesiłeś. Wybaczcie wspólnocie, że znowu w imperium zespalać się chce. Że dawne starocie wywiesza na drzewcach i wicher w nie dmie. Wybaczcie ciemnocie, że pogrom jej w głowie lach tu, a rzecz tam. A my jak przy płocie.
przed wejściem do NATO. Stukamy do bram. Aż świat w swej głupocie po SN na deser ochłapy da nam. A mnie się kurna marzy chata. Co? Wysoka izba zbita z prostych desek. A! I by się odciąć od całego świata i być szczęśliwym i beztroskim jak osetek. Co nam tam giełda, bank światowy? Tu nasze miejsce, nasze morgi, nasza przyzwa. Ty dobrze doisz kroby, mlekiem i miodem wtedy płynie ci ojczyzna. Kiedy myślę ojczyzna, tak mnie to nastraja, że cytowałbym wieszcza. Moja chata z kraja! Moja! Ciu. Gdy myślę gospodarka, wola we mnie wzbiera wyplenić panoszące się w mym kraju zera. Szarej strefie wreszcie mocno dać po palcach. Ja ci wszystko obetnę. Tak, Gronkiewicz, walca! Złotych ogonek tych zelwa stronę podcięty. Co miesiąc dzwonek nie brzmi milionem twej łęty. Masz te łaski głosze, lecz przyznaj proszę nie buble. Jak chcesz mamony znów mieć miliony, kup ruble. Kiedy myślę korupcja, waliłbym jak młotem. Hasłem. Mowa jest srebrem, a milczenie złotem. Smolarek, a, dał wiarę, o, że ci z Poznania okej, okay, że rąk nie skalał im klej, że nie brali, że stali na straży, że marzy im w się harmonia i ład. Kraj bezpieczny, z kim grzeczny, waleczny jest każdy jak chwat. Państwo prawa, poprawa warunków i sława na świat. Molarek! O, o, o. Za karę zdjąć chcieli go, lecz nasz inspektor był fair, krył nas, więc znowu master! Gdy zaś myślę o sterze, ściskając za rumpel, wiem, że każdy kurs dobry. Gdy na dziobie kumpel. W urzędzie strąg i w gminie strąg i w ziarno prawdy jedno, żeby to rząd, a reszta prąd ma uznać swą podległość. No. Czy on myśli jak Chadek? Bo działa jak komuch. Głębia jego strategii nieznana nikomu. Jednak jest to metoda spójna doskonale. Jak to? Myśli, co mówi. A mówi? No, wcale. Bo gdy tak milczy, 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 nie wiesz, czy to taki styl, czy... Może skromność, która tak uzeka lud. Skromność to rzecz chwalebna, lecz Waldi sam powiedz, czy na ojca ojczyzny nie lepszy światowiec? Czy wiesz, co to jest? Ludin welfare state. A gdzie jest Tur Eiffel? A gdzie Golden Gate? Gdzie? Czy wiesz, co był mod, a co gentleman agreement, jak com il faut, bije się es cargo. Spryt nic nie pomoże, ni Unia z SLD. Nie wątpisz chyba w to, że Lechu wszystko to już wie. Oczywiście. Czy znasz Biały Dom? Czy wiesz, w co gra Kreml? A jak? Czy wie, co mój dom? W pana
więc Buckingham. Czy wie, jeśli nie, to dlaczego chce się ścigać, gdy tyle gruźb niesie trzeci świat? Nie straszcie, panikarze, nie wierzę, bo mnie kieb, że ruscy straganiarze przyjdą nam wprowadzać neb? A! Popatrzcie, tam przy wejściu jakieś poruszenie. Nie widzicie? To przybył na bal super premier. Teraz już na całego jubel się rozpląsa. Unia cała w lansadach. Sierakowska w pąsach. Piękny nasz Olo, szczupły nasz Olo, pierwszy w każdym jest rankingu. Ziemię solą, nie gardzi rolą, w izbie czy też na dansingu. Działa cały dzień, kocha całą noc, umie to i z tego słynie. Lecz gdy wstaje świt nad pól, on porzuca każdą z ról i zwinnie znika po drabinie. Już się godzi z tym nasza koalicji strona, że w tym związku to myśmy niekochana żona. Majętna, gospodarna, cicha, choć zdradzana. I w dodatku co złego, to od razu na nas. Szczęściem nikt, prócz gderania, nie zrobi nam więcej. Naszą siłą są czyste sumienia. I ręce. Ma każdy z was mieć czyste ręce. Jak bierze diety, to już nic więcej. Ja tam za ręce swoich ręczę. Lecz ja bym raczej nie sprawdzał nóg. To cina znaczy kocha. My też go kochamy. A zatem pora w tamy. Już czekają damy. Brak pary niejednego trapi polityka. Cóż, w polityce prawie dam się nie spotyka. Ciekawe, czy proszone były na bal ten dwie muzy. Anastazja P. i Anna M. Właśnie, za Interreksa już nieomal mam się. Czemu? Zaczęli grzebać w twoim Interamsie. Prokuratura stwierdza, czynem sprawy sprzecznym nie jest, gdy ktoś przyjemny łączy z pożytecznym. Ale chyba przyzna towarzyszy wielu, że się jednak najlepiej żyło w PRL-u. Lud miał prawa, opiekę, zasobną ojczyznę. Wybacz, Iza, dziś jestem za kapitalizmem. On lepiej aspiracje i marzenia ziści. Zwłaszcza gdy awangardą my, kapitaliści. I to ma być lewica? Aż serce się kraje, kiedy siedzę nad pięknym i mądrym bugajem, co dumnie się obrońcą pokrzywdzonych mieni. Wiem, trzeba konstytucję jak najszybciej zmienić. Tak! Cóż amerykańskim wzorcem się zadręczać? Nasz prezydent niech wita, niech ordery wręcza, przecina wstęgi! Zalec ta wersja ma sporo! A jeżeli Polacy jednak mnie wybiorą, to przy takim modelu wniosek oczywisty. Jaki? Będę się musiał wykreślić z tej listy. Sporo już kandydatów liczy pula nasza. Ale kto tak naprawdę do walki się za to zgłasza? Jest paru. Ktoś poważny, z bliska czy z daleka. Ja dziękuję. Beze mnie. Filuję. Pas. Czekam. Lecz jest ktoś, kto wciąż może grać dziejową rolę. Człowiek na ciężkie czasy. To ja! Wodząś? Bolek? To nie ja byłem Bolkiem, nie gram w durnia o Polskę.
Zapewniłem wam start i choć dziś brak mi kart, jestem dla was najmniejszym złem. Przed paru laty wazelinem, a co nie, smarował cię pochlebców chór. Ten piękny okres dawno minął. Oj. Ja z księdzem Iną, to cały dwór. Ajajaj. Dziś trudno mnie nadrabiać minom, gdy w konstytucji tyle dziur. No, no, no. Może by je zalepić kliną. De Gaulle, Kinol, przyjąć za wzór. Niech żyje model prezydencki, kres narodowej impotencji. Nie straszcie wrześniem i berezą, bo za granicą dzisiaj leżą. Niestety, kto by nie zasiadł w Belwederze, niech lud za mordę śmiało bierze. Dosyć pół środków i pół słówek, a jeśli nie, to strulejówek. Niestety, wygram w cuglach, choć walka może być zacięta. Musisz jednak się pozbyć wiceprezydenta, który jest twym złym duchem, zatruwa powietrze. Nim się zaczną wybory, gabinet powietrze. Wodzu, rozkaz to rozkaz, jam podwładny i karny. Lecz beze mnie zostaniesz jak ten wódz, bez armii. Kiedy mnie ci zabraknie, gdy mnie wygnasz od siebie. A co? Kto z deziaki ostatnie ci wyklepie pod siebie? No kto? Nie płacz mnie, ci ukochany, chociaż gorzki to lek. Jak już będę wybrany, to zrobię tobie comeback. No proszę. Lecz wystarczy trochę dobrej woli, by zespół kancelarii przerobić powoli. Ściągnąć autorytety po starej przyjaźni. Już widzę to wyraźnie. Okiem wyobraźni. Wołka, wołka chcę od zaraz. Na rzecznika swego chcę. On w mym biurze zmniecie marazm, co po kątach zaląk się. Może zmiecie. Imidż mi przestanie brzydnąć. Co wypowiedź, mocny hit. Zniknie też kretyna widmo. Tutaj nie ma żadnych widm. A kiś, duch komandora do mnie? Nie ma mowy. Uspokój się, mój synu, jam biskup polowy, a komandor, przepraszam, admirał kochany, choć chwalony przez wszystkich, został zwodowany. A jak na przesłuchaniu bardzo ksiądz się biedził. Mnie chroni tajemnica. Wojskowa. Spowiedzi. Tajemnica spowiednika, choćbym nawet chciał, nic się z Drawska nie wymyka przez pomorski wał. Wykręty porzuć w drawskiej ziemi. Powstańcie, których dręczy głódź. Znów w lewo równać gdzieś możemy. Subordynacja, zbudź się, zbudź. Kadzidę zapach was nie dopadł. Admirał Cyril, to jest to. Jest tyle przecież dobrych posad. A w NATO tożę хорошо. Żołnierz komisji nie skłamie, chociaż nie wszystko jej powie. Wojsko wsiak trzyma się na sztamie, więc milczą generałowie. Kto dał głos? Był las rąk wzniesionych? Szampan, wino czy też kwas? No, lecz ten kwiat czerwonych milczy jak z betonu głaz. Czerwień różne ma tony, lecz wojsko już wie. Ci mają rozgrzeszenie, tamci ciągle nie. A niech milczą, my chłopy, woja się nie boim. Tutaj też nam się uda postawić na swoim. Pomysłów na ministra mam dość. Kaczorowski. On żyje. Jaruzelski.
Może Rokosowski? Nie. Czemu nie? Skoro zmieniać siekierkę na kijek, to najlepszy minister, taki co nie żyje. Czyż więc sam swe owieczki pasać będę musiał? A? Zdałby się dobry pasterz. Wystarczy pastusiak. Zna się na prezydenta. Głównie z własnych książek. Ja bym tego nie kupił za żadne pieniądze. Wodzu, skąd taki smutek? Skrawiłeś, mój drogi. Już kolejny nasz resort włażą lewe nogi. A premier zachowuje się jak supergwiazda. Dobrze, że wygrywamy z nim choć na wyjazdach. W samo południe w mieście Buffalo miał konferencję premier mieć. Lecz ja prasówkę robię własną i on tam został jak Gary Cooper, sam pośród miasta niczym cieć. Poczem dali schabowe i grochową zupę. Myśmy dostali w Gary, premier dostał w Cooper. Znowu kompromitacja. Widzimy pomału. Ideał sięgnął bruku, a bruk ideał. Potwierdzają to liczne przykłady, że moralność niestety nie w modzie. Posłuchajcie, kochani, ballady o elicie i głupim narodzie. Co, choć najpierw petosem się zruszył? Nie odrzucił elity rozumne. Chcesz dziś Unię z sojuszem sojuszu? Musisz najpierw z sojuszem wejść w Unię. Mógłby nas pakt z prawicą przed przegraną uchronić. Może być wiele innych przymierzy. Tylko trudno jest Unii kandydata wyłonić, gdy w tej partii są sami liderzy. Jako spinacz uważam, trzeba ruszyć w prawo. Lewicy nie należy traktować z obawą. Inaczej nas prześcignie Bangladesz, Trinidad. Czy się coś z tego związku urodzi? Kandydat. Mnie do bliskich stosunków nie trzeba zachęty. Więc chronimy kandydata. A jest już poszczęty? Mam ochotę na troszeczkę porządzenia, choćby nawet żyrowało SLD. Przecież komuna się ostatnio bardzo zmienia. Robi biznes. Leży krzyżem i td. Elektorat nie wie wszak, o co tu chodzi. Obrazić na nas może się. To w historii nieistotny epizodzik. Bo najważniejsze brać wciąż udział w grze. Wszak nie zna życia, kto nie chodzi w marynarce. To zawsze w dzień się pałac czy karcer. Ale gdy trzeba, to i brakiem nie pogardzę. W termosie nosząc kwaśne mleczko, a nie gin. A wiecie, że to byłby bardzo miły quiz. Prowadzić prawybory jak elekcja mis. Zaiste dużo mamy wybornych obiektów. Mister Foto. O! Mistrz wdzięku. I mis intelektu. Ona, ta mysz kościelna, sprawa wykluczona. Wykluczona ty jesteś. Kwestia nieskończona. Tylko z Jackiem dla Unii możliwa wygrana. Przez panią Unia pęka. Właśnie, że przez panach. Fakt winna, Basia Labuda, Basia Labuda. Malina, przez nią Unia ma. Przez nią Unia trwa. A gmina, w lewo znów krok da, w lewo znów krok da. Do SLD, do SLD. Przyczyna, że aborcji brak, że znów konkordat. Wyklina ją za wiele bat, nasz episkopat. Wytrzymać jeszcze parę lat, jeszcze parę lat. Dziękuję, nie. Dziękuję, nie.
Dajmy spokój pyskówkom. Nie czas i nie teraz. Unia dawno dojrzała do zmiany lidera. Czas się łączyć, nie dzielić. Krąg są zwolennicy, byśmy się rozszerzali w kierunku prawicy. Tak by było najłatwiej. Dla wszystkich pociecha. Znów solidarność cała. Tylko już bez Lecha. Mrzonki. Lecz jakże piękne. I w zgodzie z narodem. Najwyższa jest już pora ruszyć korowodem. A po drodze jeszcze się można zastanowić. Jest przecież Małachowski. Raczej Balcerowicz. Naprzód, a społeczeństwo przyjrzy się powoli. Tylko czy znów nie wyjdzie nam taniec chocholi? Kto pierwszy się pokłócił? Kto wojnę zaczął z Leśkiem? Kto z biura mnie wyrzucił? Kto grzebał w mojej teczce? Kto miał horyzont ciasny? Kto grzeszył pychą marną? Kto rząd pomalił własny? Kto zburzył solidarność? Zapatrzeni w stołki, zapatrzeni w siebie, na zaplątanie a w słowa, zatwardziali w gniewie. Wciąż skłóceni z sobą byli sojusznicy. Dobrze, że tak samo żrą się przeciwnicy. Kto przed Wodzusiem klękał? A zrobił ze mnie płotkę? Kto nam wysadził pęka? Kto szarpie za kołotkę? Kto w Unię wlepia oczy? Kto w żywe oczy kłamie? I tylko nas jednoczy ten lęk przed rozwiązaniem. Czy to już koniec Szopki? Tak wygląda. Szkoda. Zobacz, co znalazłem. But. Gdzie był? Na schodach. Jeśli go podrzuciła polityczna wróżka, może rozwiązanie będzie jak z Kopciuszka? Przymierzają pantofelek liderzy. Może tobie? Może mnie się uleży. Mała manuszka, mała ciut już by pasowała. A moja przecież za duża. Nie pasuje, ale tylko niewiele. A gdyby tak trochę pomóc skalpelem? Hała wychodzi wszystkim. Mieś wodzu. Dziękuję. Lecz popatrzmy pod spód tego bucika. Jest podkówka dla czarnego konika. Wałach, byle to nie był wałach, bo wszyscy wtedy w opałach znajdziem się. W tym kraju takie dziwne historie się działy, że czarny koń wpaść może tu na koniu białym. Ale Anders za światach. Kasztanka uśpiona. Zawsze znajdą się chętni zrobić naród z konia. Już skończony wielki bal, maski spadły z lic, gdzieś zniknął tłum. Rozdeptane strzępy słów już nie znaczą nic, to tylko szum. W szatni został jeden sznur z orderami frank i lancy. Tylko w holu szary widz wie, że to nie tak być miało tu. Jak chcesz sprzed lat, jak złudzeń ślad wraca. Dziś echo tego, czego nie ma. Miała wolność być i chleb, i bezpieczny dom, co wreszcie nasz. Sprawiedliwy, mądry rząd ludzi czystych rąk w spokoju czas. A tu śmieci pełen syp, wciąż daleko świt. Na drodze mgła. Tylko w polu szary widz nie rozumie nic, w co tu się gra. Lecz rzuć ten płat.
gra kapela.